Tuni Public Voice TV, Zoland Voice TV pan hong muak ung. Theih loh man hiam cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. Pasian in ama lim le mel sunin a bawl mihingte khentat tawm theihna hong pia a, mihing tenna leitang tungah om na hoihte a phattuampih dingin thuneihna zong hong pia hi. Tua ahih mah bangin mihing khat ciat in mihing hihna, gammi khat ciat in gammi hihna tawh a kituak ngah ding a kilawm rights te i ngah ding kisam hi. Zomite in i pianna Myanmar gam sungah Kawl galkapte in hong ukcip uh hi. Galkap ki-ukna nuai-ah gammi hihna tawh kituakin hamphatnate kingah ngei lo bek tham loin mihing hihna nangawn hong kisimmawh bawl hi. Mipi a ukcip galkapten mipite nek ding ankuang sutin amau ang sungah guang uh hi. Gammite pil ding, cidam ding, nopsak nading na sem lo uh a, amau le a innkuanpihte phattuam nading bekbek na sem uh ahih manin, amau teng hau semsem, mipite zawng semsem, hai semsem, khantom semsem in hong bawl uh hi. Lungsim sunga om bangbang paukhiat ding nangawn kikihta in mihing hihna, gammi hihna tawh kituak lo i dinmun pen bang ciang ding hiam cih zong a thei gai lo zah dongin hong haicipsak uh hi. Pasian in manpha taka hong bawl mihing nuntaknate pammaihsa het lo, thupi bawl vet loin vano akno bangin that ziauziau, bawlsia ziauziau lai uh hi. Tu-in ah tua galkapte ukcipna nuai pan suahtak nading gambup mipi in nuntakna, inn le lote suplawhin ama a pan laitak ahi hi. Tua teng kawmkalah mipite launa tawh a ukcip, angsung bek a thei, i sanggamte hong buansak, hong thahsak, mithat buluh galkapte a panpih vauvau Zomi sungah zong kiom lai zen hi. Galkap kumpi khutnuai mahah sangkah in degree a ngahte hi hang, galkap khutnuai mahah pilna hoihtak sin ding hoih hi a ci kiom a, galkap kumpi mah in Zomite hong deihsak zaw hi a ci zong kiom lai hi. Hoihtak ngaihsun phakik ni. Galkap ki-ukna nuai-ah sang i kah hang lai i thei takpi mah hiam? Galkap ki-ukna nuai-ah cidamna, health service te a bittakin i ngah takpi hiam? I ngah ngei hiam? Buluh galkapte in gammite a nak liamliama nungta ding ciang bekin hong koih uh a, thau nading khempeuh, hoih nading khempeuh amau ang sungah guangin mipite guhtui hong hupkang uh hi. Pilsinna pan pilna kician ngah hi lehang i gam hih sang khangto zaw ding a, gam khangtote nuntakna engin zuat kul lo ding hi. Cidamna lam kilamziate gina hileh i it i ngaih innkuanpih, i nu i pa, i pu i pute zong hih sang khansau zaw mai ding uh hi. Mi gamah kum 80, kum 90 nuteek pateekte cidam sinsenin gam kimkotin zin hialhial lel uh hi. I gamah khantawna kigen thei-in sawt kinungta lo lailai hi. Hih teng khempeuh pen ki-ukna ginat loh hang, gammite pilna hoihtak i sinkhak loh hang, pilna om lohna munah khantohna om loh man bekbek ahi hi. Kawlte paunakah မရှိတာထက် မသိတာခက် a cih mah banga i neih loh sang i theih lohna na zawkan lai na ci uh hi. Zomite pen tangthu tuanthu a cing siam, a ciamteh siamte hi hanga a sut tangtangte zong i hi hi. Buluh galkapte khutnuai-ah i mihing hihna, gammi hihna tawh kituak hamphatna khempeuh sumin vut le vai lakah niamtakin kinungta hi napi, hih buluh galkapte ukna a hinsuah nadingin i panpih vauvau lai pen i theih loh man ahi ding hiam? A thei lo takpi mah hi ding i hi hiam cih eite khat le khat khatvei kisit pha ni. Lungdam. Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi.